Xaka lakhe. Yini wahlala kaluhluza ngam mntanam? He mntanam. Ndisuka kulaa mngcwabo. Akukuhle kulonondaka. Kwakhiwe mntanam. Indlu ingaka. Yho! Akukuhle kulonondaka. Wow! Lizulu! Lizulu! Ngutest unondaka. Ngutest. Umntanakho umngcwabe wamngcwaba ngebhokisi engaka. Engaka qhaga lakhe. Engaka ibhokisi qhaga lakhe eneglasi. Ngcwatywe ngaloo bhokisi ndisawufa mntakabawo. Yho! Ukutya, ukutya, ukutya qhaga lakhe kulaa mngcwabo. Ukutya! Ukutya qhaga lakhe. Isibekebeke senqathela ingaka. Isitunu singaka senyama yenkomo. Ubuza into yobana ufuna uzikhelela, ufuna uthini, ufuna ntoni? Yho, kuhle kulonondaka. Kuhle. Emntwini ongenamona qhaga lakhe. Emntwini ongenamona. Ofana nam. Ndiyazivuma izinto mna mntanam. Ndiyazivuma izinto. Wakhe inondaxa. Yho, mntana sehleli yedwa. Ayongcwaba uyise ohambelala kule mizi. Ha, nguTesu unondaxa. Ngurafu tata, ngurafu. Ayikwenye into, ngurafu. Hama ndithetha ngonondaxa ulapha ntoni? Wakhe ngemali kaRafu kaloku tata. Engatshatanga nje. Engatshatanga nje unondaxa. URafu ngowaphi? Nomona wena. URafu yimali yengozi. Unondaxa ibele gone, akanalo ibele. Ibele gone, umlenze ngowentsimbi, intamo ikokotele ke ngoku. Hayi, hayi, qhakalaka. Suthetha into ezibuhlungu. Uthetha into ezibuhlungu abantu abenzelwe izinto ezibuhlungu. Kanti into enjalo yona. Kodwa kuhle. Kuhle kodwa ba. Kuhle. Into yoba ube nemona wena. Yeka ijoko uyoziphungela into ebhalwe mona. Mntanam kuhle pha. Uyafuze unyoko. Fuze unyoko. Ngomona. Fuze unyoko. Khandiyeke mna tata ngeemali zoorafu, ndisafunda. Mna ndisezawufunda ndibe neento zam. Ndisezofunda ndibe nemoto ethi mna, ndibe nomzi omkhulu othi mna. Wena nje qha ujongwe yibhokisi. Hayi kubi kulo nondaxa. Qhakala. Kubi. Kubi kulo nondaxa eva mntanam. Kubi. Kubi kulo nondaxa. Oh.